warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, nyanggra pangrauh Kesanga Festival 2026, sekaa truna-truni Buana Putra Banjar Buaji, Désa Adat Penatih, Dénpasar Timur, sampun ngawit ngaryanin ogoh-ogohnyané. Warsané mangkin ngunggahang petitis Jala Sidi Suwitah, sané mamurda ogoh-ogoh Jala Pracanda. Selain saking tim Bali TV, galah wengi tanggal 11 Fébruari, magenah ring banjar irika kapanggih para pemuda kantun ngaryanin ogoh-ogoh, daweg bulan Désémber né lintang, para pemuda miwah pemudi Banjar Buaji antuk sinarengan ngaryanin ogoh-ogoh ring tengahing masuagina, ngaryanin ogoh-ogoh kamargiang ring galah wengi, tur anceng puputnyané sadurung tanggal 23 Fébruari. Ketua STT Buana Putra, I Nyoman Wiyatnya maosang, gegiras panyarengan tur pasikian dados kekuatan utama ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh warsané mangkin. Indik dana rauh saking sumbangan wirausaha, krama banjar, saha wantuan saking pemerintah Kota Denpasar. Titiang dari Ketua STT, titiang mulai pengerjaan nika ring tanggal 20 Desember tahun 2025. Target titiang niki ring bulan Februari niki ring tanggal 20 ampun jadi. Undagi ogoh-ogoh Banjar Buaji, I Wayan Panca maosang, Jala Pracanda anutin petitis nganggén bahan ramah lingkungan, sané polih inspirasi saking ajahan leluhur ngeninin indik Tri Hita Karana, karya inucap ngélingang krama, indik kautamaan kasucian tanah, alas, miwah genah witning toya. Jala Pracanda pinaka kala madué tangan patpat, makta padi cihna kasuburan tur maning kasukertan, saha sangku madaging tirta cihna panyucian antuk prabawan Déwi Danu. Selanturnyané nganggén ornamén bataran sakadi banjir, gegiras kreativitas saha piteket panglestarian palemahan, dados unteng ogoh-ogoh Jala Pracanda ring Sanga Festival warsané mangkin. Napi malih, rauh mangkin jagaté akéh manggih alasé sané sampun mauwah dados wangunan paumahan, vila, sané ngawinang resepan toyané ritatkala sasih saba nénten mamargi becik sané ngawinang banjir. Bercerita tentang kehidupan yang sekarang, sawah-sawah, sungai, genang-genangan air, terutama yang berada di Bali, yang banyak dialihfungsikan sebagai rumah-rumah, bangun gedung, vila, dan lain sebagainya. Antuk persaingan sané ketat warsané mangkin, STT Buana Putra Banjar Buaji kaptiang sida molihang asil pinih becik, saha sida masolah ring parade ogoh-ogoh Catur Muka Denpasar ring Maret sané jagi rauh. Winata, Bali TV. Pamiarsa, sekaa truna-truni STT Tri Sila Santi, Banjar Singgi, Désa Adat Intaran, Sanur, Denpasar Selatan, ngaryanin ogoh-ogoh ri sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi warsa saka anyar 1948, sané mamurda Sangkala Tatua Maya. Ketua STT Tri Sila Santi Banjar Singgi, Anak Agung Ngurah Pramana Dharma Putra maosang, Sangkala Tatua Maya madué unteng pamurnian Wisnu Murti ring sajeroning ngembel jagat, ngembel kahanan imbang saha kelestarian toya saking makudang-kudang biuta. Patitis inucap rauh saking kahanan alam ri tepengan mangkin, utamannyané toya, sané pinaka witning kauripan. Dharma Putra maosang, ngaryanin ogoh-ogoh sampun kakawitin daweg tanggal 5 Januari, tur ancengnyané puput tanggal 20 Februari. Ring pamargin kreatifnyané, ogoh-ogoh Sangkala Tatua Maya sané karancang olih Agus Yoga Iswara pinaka undagi, sané sapisanan pembina STT Tri Sila Santi Banjar Singgi, raris tapel kawantu olih Gung Tambiak sareng pemuda STT tiosan. Ketah kakaryanin ring galah wengi, wusan para pemuda makarya, wénten taler sané ngranjing ngawit galah 8 kantos semeng sawatara jam 3. Pengangkatan tema air ini cukup menarik dan bagus menurut saya, karena kita tahu sekarang lagi maraknya bencana alam, yaitu tentang air maupun banjir dan curah hujan yang tinggi. Mungkin di sini saran saya lebih meng-highlight tentang kejadian-kejadian bencana alam yang tentang air, yaitu pencemaran lingkungan, pembuangan sampah sembarangan yang tidak pada tempatnya, mungkin masih ada yang membuang sampah di selokan, di got, ya, di sekitar-sekitar jalur air yang bisa menghambat lajunya air hujan dan membuat bencana alam seperti banjir. Kawewehin, Dharma Putra ngaptiang ogoh-ogoh Sangkala Tatwa Maya, sida kantos masolah ring titik nol Kota Denpasar, pinaka cihna partisipasi aktif STT Trisila Santi ring sajeroning nglestariang tradisi ogoh-ogoh ring Kota Denpasar. Indik prabeyanyané, STT Trisila Santi, Banjar Singgi, nyiagayang 30 juta rupiah, kantos mangkin, dana inucap sané sampun kanggén sampun 25 yuta, katarkayang kantos puput sida nelasang prabea 40 kantos 50 yuta rupiah. Sumber dana rauh saking penggalian dana, sakadi basar taunan STT, sumbangan krama Banjar Singgi, saha proposal wantuan sané kawedah ring Banjar Singgi. Madasar gegiras pasikian miwah kreativitas, STT Trisila Santi Banjar Singgi ngaptiang ogoh-ogoh Sangkala Tatwa Maya, sida anggén jalaran nglimbakang daging panguruhan spiritual budaya majeng kramané. Hendra, Bali TV. Indik UMKM nglimbak ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Jaga baine, jaga duene, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baline. Pamiarsa, panglimbakang usaha mikro kecil dan menengah utawi UMKM ring Kabupaten Buleleng nyinahang panincapan. Saking sektor pertanian kantos industri kreatif, angga UMKM rajeg ngamedalang inovasi potensi lokal. Silih tunggilnyane, antuk nglimbakang budidaya anggur organik ring Desa Dencarik, Kecamatan Banjar, nenten wantah ngadol buah seger, petani taler ngolah dados inuman fermentasi. Produk inucap malakar saking anggur lokal, sane katandur ring greenhouse sane nenten nganggen pupuk kimia. Di kebun kita sendiri, karena kita kan berkonsep organik, jadi kita tidak berani ngambil yang lain, kita dari kebun sendiri. Untuk ini sementara belum, karena kita tidak menjual keluar, jadi kita, apa namanya, tester di kebun. Kalau ada yang mau, kita baru di, kalau dia beli untuk souvenir saja gitu. Lianan punika, magenah ring Desa Tigawasa, Kecamatan Banjar, angga UMKM nglimbakang usaha parfum lokal, yadiastun wau mamargi ngawit warsané lintang, tur nampénin pikobet ring pemasarannyane, produk punika kaaptiang sida masaing ring pasaran. Sejauh ini masyarakat sangat suka dengan produk kita. Kita hampir menjualnya juga lumayan banyak dari awal tahun 2005 sampai sekarang sudah 2026. Cuman mungkin kendalanya kita, masyarakat kurang banyak yang tahu dia. Jadi kita membutuhkan banyak bantuan media untuk promosi dari parfum kita. Parfum. Pemerintah daerah taler ajeg ngicénin sokongan antuk promosi saha nincapang UMKM, mangda produk lokal Buleleng sayan nglimbak, tur maning sida nincapang ekonomi kramané. Yasri Yuli, Bali TV. Indik mesin insinerator ring Badung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, wusan insinerator duén Pemkab Badung kasegel olih Kementerian Lingkungan Hidup, Bupati Badung maosang pacang nglaksanayang uji emisi mangda mesin insinerator sida kaanggén malih. Bupati Badung Wayan Adi Arnawa maosang, indike inucap kamargiang ring sajeroning ngajiang keputusan Menteri Lingkungan Hidup indik penyegelan insinerator duén Pemkab Badung, yadiastun kabaosang permanen, nanging kantun kapanggih ring wewidangan tiosan sane masegel sida kabungkah malih. Antuk punika, paiketan dane pacang anutin pamargi punika, malarapan nglaksanayang uji emisi antuk nguningayang ambang batas sane kadadosang Kementerian Lingkungan Hidup. Indike inucap kabuatang, mangda insinerator sida kawigunayang, yening asilnyane sampun negepin prasarat, majanten insinerator pacang kanggen malih, tur paiketan dane pacang nglimbakang insinerator inucap ring sawatara TPST, TPS 3R ring Kabupaten Badung. Ada daerah lain. kendaraan yang ternyata dibuka insulasinya. Saya nggak tahu kan kalau masalah di daerah mana itu. Dia nggak ada. Tapi saya akan rencana, saya sudah perintahkan Pak Sekda dan Bu PLT ya, untuk segera melakukan uji dengan apakah dengan Scovindo. Mudah-mudahan nanti kalau sudah melewati uji ini, ternyata dianggap dalam ambang batas, saya kira mudah-mudahan ini menjadi pertimbangan buat pemerintah sehingga kita nanti kalau benar seperti itu, apa yang terjadi di mana, di Bandung malam itu, nanti saya akan distribusikan kepada TPS 3R yang ada di Badung. Bupati Badung taler kantun nyiagayang tetiga teknologi pengolahan sampah tiosan antuk ngolah 300 ton arahina ka TPA Suwung. Riasa, Bali TV. Indik SPPG kalimbakang ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, nenten wantah ngulengang majeng anak sekolah saking PAUD kantos SMA, balita miwah krama sane mobot, rauh mangkin Badan Gizi Nasional taler ngulengang majeng krama tunawisma mangda sida miolihang program Makan Bergizi Gratis, MBG. Indike inucap kawedarang Wakil Regional Badan Gizi Nasional Kabupaten Buleleng Ngurah Krisna, dane maosang, anutin pawarah Kepala Badan Gizi Nasional, soroh krama sakadi tunawisma, gegendong, taler pacang nerima program MBG. Sesuai dengan perintah Kabadan, Wakabadan, bahwa masyarakat terlantar ataupun saat ini gepeng pun menjadi target kami. Di mana ketika kami di lapangan selaku KSPPG mampu untuk nantinya mengklaster daripada sebaran dari gepeng tersebut ataupun masyarakat terlantar, mampu untuk nantinya memberikan perhatian lebih. Bahkan nanti kami bisa memberikan jadwal bahwa setiap harinya masyarakat kita ataupun masyarakat yang belum beruntung ini mampu untuk merasakan pemenuhan gizi setiap harinya. Kawewehin, program inucap madue tetujon antuk mastikayang samian baga kramane rumasuk sane kelompok rentan sida molihang gizi sane becik. Pamekas ring Kabupaten Buleleng, ancengnyane pacang kasiagayang 68 SPPG sane weda ring sia kecamatan. Kantos mangkin, wenten 23 SPPG sane sampun mamargi. Tetiga SPPG sampun 100% tinas, tur sayaga mamargi, raris sané lianan kantun kasiagayang. Yesar Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.